Amole. Amole. Kuyamono go chande nere nacha kurarrangi goleje para chira bono go chande tu saranse geiga ndole chirenga kitoko nyigora ni mate mu bwate mechana ga okumi koro rande nga kingo bange bi mo wanche boyo no na enkoli chinchoke ali office ya DC kero chimni mali go ga Nyamache to biya no ko kuane maega school mata no nchete school primary ni nchete standard 8 Nyamache primary ga Nyamache secondary bando mawe ngane prefect nare abande bolega na wanyande prefect ngoita bande tole gracia kam dalimo enda itote bebinto ibere chipara chiri chama ga chonsi pi ko igorukire nande na atebire lazima chigoro ne chipare chigo enda maega mita 100 para yatoka yagenda maega yaenda maega chons ko igora to taligaoka mpaka ngumbu na maegaga ekiagero mwelio nyasaye kawa njese miaka 5 lazima Nyamache ebe municipality teko wa municipality ekero no eno bochabu ntoko rusmae umuliro sokere gali teko enda kolimigari ga intike umuliro igona atebire umweshimiwa Muracha mbaga ajitega naro mwigete kwa nchichoche ino chonse lazima chigendense umweshimiwa Michael Mtume mba na marombo bwatali mbaigete pare chonse nateba lazima ekole chigendense abandi bakoreki manye ko imoka kurwo rabani ekiara no siegete gali pareli mpaka magega mabira ta koretiki hata hiyo lakini na mode ngo kwa na neno baba sabo yijangu wode mo slapwa narora enyombelia narora mpalere lakini na tebene ya Samuel nywete nga no muroirale that's makwane jabantaba ba rosti chidirisha chinde chiwete no ega soko soera ayale ngabe mbono nabolire muntu menga kia bantaba ngaya bajita bakarosi no choli yese bendet teyo bajita bagake buse bagacha bakarosi biya bono nintagite toje banyira karwanyira ni manye gotegerera gento mwate we kumutagani ngimugare aya kide kora kwane kera tidanyewa ndaba soselia abantu bali batanya gotiganda yiri ngoliga echirirane maatega endengereti nyentoko nyachibesa na mutonja korosi ebebuya ebe parking na ndichiduka chire tuigoroga iga madrasa moto tumyo moto talibo ababare maate bache igoro bakore biashara igoro eta yengo kolere aye waziri mongna eta yelia make sure the weekend Jones njiro kwa Tai Jones aya oyo mu admin aya admin nere lieta liokora street light aya make sure aya no waziri titaye nchoke and report back to me ego sinaga tao ngeitaga lazima mpaka ngumu mangane ye daraja tigamba tebe daraja eli ne serikali enene national government tomocha kangana tu abekete chibesoro lakini omocha ni obeke no ane tongororo mogo wisimbo bwati umweshimiwa obiri twakwane nere wanchiranire ngosukumara abantu aba torose edaraja elinere
kera nere cross parachi ya ekorende endarachi enyaktari mumbuni maite mubere no emocha lieria nyentigere and I want to give direction mungno olio tenete KTRH mungno nale olio nale tororo mwaro jeno anese netekra yaje te yanchire tinge mocha lieri ni moyere elia ngumbugali lazima ebe moyo lazima ante munkigendret and I want to give direction. Where is Dr. Tucho? Dr. Tucho mumroyo noyo kurugai gabuke tawli seina nere chief of staff mungwano nere chief of staff Dr. Tucho so kimkoga yase so kimkoga chief of staff nero montomo nene no munyagitali yale is a doctor by profession lakini nere on lazima tutale nere aliawa ninga to bwana monora nyol kwa bere bali alenga kwa gawo ya isani lazima na berego daktari make sure aba report mochari ya ngubugali na daktari sasa takuba kwani dak kwani abantu banyamache bakakwani byamolega byamono saludraniga byamono bantu para abajo kiendusu abaki ondusu para yongoro mugongo mwako kubuta jengoro kudokto tutu gore gore kiondusa ali gotirimbo kaiga ya domo igasa nona akapale ni osito no muyeta yoro no mutanda toi ande mukana ande bono itole nere na oto ya kutara nere tu akwana ebi ke na oto na ije kinanga timba te bomo keriga kali boy yamono wiru wako nende kitari torre ke kwa mo sant biamono ile kondo no ibina kutoja kugamba ibono na bomba ngane ichire ngombe vinde na kugamba igore nebike abantu babintu umuntu nale sokuru usibo chabu ntoko ira mwagoliga ya oi mwanga niwete asibugo no mchango ko iyo monge ngubwani no ko lakini no tito gatigwa magatiga roro na kwa na chingo chingoro chinene ho maru aya na ungwa bolje chirwi komi irangwa bol na nishiri barongebe ngoko ande ochabu wensi ngoko ande chirwe barongebe ochabu wensi bigogendo chibesi ali komo they want lakini nintagete obuoyo bokobororo bulino obuoyo bonguna na robo chabo limategali nate baba mra mheshimiwa Mutume oli Chibuti gloves abantu bagende gali barusi amasakarari na nawo tenenera sasa tyo chabo liboko genda masakara tagenda gali chibanchi genda gali sasa tyo boyo boli na babantu bakurusi babobeke mugondo tubona omoje ne bo mungai okorosi besa kuroso mujabo ndavuja bose ndigaba mwa to mungai ni netu kina kiro mundu na korede abwate yae you got that is it koko ane chirwe merongebe and that exercise to go okay sant aya mate bali mubwate mete mate gali yonsi ko yeliwere go ikubugeka e parebe mo wanja boyo bono omoelio esengenje mbraga ngana bona bande tokole geto getra kinti dai tokole Taiwan ya tiga ndri ejera gaki mo wancha na chemba sera sama gendero yani amba gendero okuna kogo sero kwe oro ni kwa msini gaiga mo wancha boyo wake egweta bagina bate aya Taiwan abantu bakwabusa gatoigwane ekwende ya ino nerete contract ya ino na ene cross tole nkoli new tole
igwe kerebyo bebi korosigwa bali abaya na bakwa mzambe ikera tutagita abantu bakwabusa na ndi bakobusi obuchabwe metaro amaji taira abantu igonga onye nkwa mwanya wakanu muli lakini a contract eno yakorete yaerete lakini gendera mpaka na ndi mwabere renewed kera n'abantu wetu ondetayo na ntoja ku change nguranya ni mwene tiko batika babo mwaka mangere na namorogo no wetu kaya mwaka watika bate mondo bobule mangere ekero na enge tu enge form 1 mwaka oyo aengo toteli maiga oyo mangere aengo totelia di naenge form 1 twatera mutuko mu mabule tuika maambio nga baishi baligenda muwa tutambulisha imo inyole da kabono mwaka magere direct kwanda abantu bami ndombu yamore aba simbu yamore simba netaya simba kendoki jonara wa mheshimiwa mtumuna babasi iko tole maega yao mono sana nande niko toko kuanzia ama gaendra mura ya mwa kwa netiregaina kwa igora chi backroad ine nchira chi street ine nchira yogo konya the future generation egera abantu bayibole chi biasara kuchialia iba abantu baminto tokosaba tokompareti afanyikazi bao bara wasomu admini na abande n'abantaba ya nane ko tobwatsi bale none karagora asime kuza chonda etagote bigera gwakwanire kirige etarachero onyo mweshimi kutari kwanja otorangari nyono muchango tokubwatsi tonyagaje ekiagero mongino yomo igakuga asengengeri bagare goetigwa embulega twa ajigweti kurali embulega twa akajikomnyoke kutauni akakwereje kanga nanyo ndo dumanza nane ngwacho mweshimi kwa matangororo omongina nacho so we are behind you strongly etaracheria tinera magoronze chefyugo jango so kugamba tuli omoibi nane bago ja correct tuli omoibi gaki ayeno mwana ito kwagongete mamo mino gabo basi nto gwanjo tinde kutole okole moyo ntwanje Simba itwe na kolera mangana no mheshimiwa God bless you thank you mheshimiwa motume igotole nere buya kabisa mheshimiwa muracha sisa yange biko support ya omwogaba noito na agenda buke katalia yoko moulegoti na karenga songwae bono ngwa na agenda kana kore bintu biaye tutigatumoke na into batokole ndiki tugambe ya mwasini citizen thank you mheshimiwa embra ya tule ntagete mbatigere emaro bengie nyasaye abe nainwe mpaka kera dokomera na ngumbu alia tuchoro torenga kitongora mo wanja bayo bia mono nyasao yo thank you ndusie nyombere ba no ano montomia ana matabeti ndo bono kandi eto aya tusonge hiyo track ikuje iga tokora iga Viole.